Denger apaan? Gak tahu, Agis, tapi suara dari sini. Wah, ini mah perut lu keroncongan, bilang aja lapar. Iya, Kong. Kalau lapar bunyinya. Mastiin tadi, ternyata ini rumah Pak Untung beneran, iya. Ada keperluan apa kamu di sini? Kamu? Oh, saya tahu. Kamu pasti disuruh sama Marjukismin untuk memata-matai saya, kamu kan? Ngaku aja, ngaku. Jangan haheho aja kamu, ngaku. Apa yang mau saya akuin? Tadi dulu saya mau nanya. Maksud Pak Untung mata tadi apa ya? Maksudnya Pak Untung, mata saya mata-mataan begitu, mata palsu. Mata, matain. Beruang kutub gimana? Cakep, cakep. Enggak, emang Kong pengen disamain kayak beruang kutub. Ya kagak, beda tuh mah, Tong. Lu mah bener-bener dah, paling bisa bikin gua ketawa. Kong. Kenapa? Lu takut ya? Bau. Iya. Bener-bener lu matang. Bisa aja bikin engkong seneng. Engkong yang tadinya panas dingin, meriang. Sekarang udah sembuh, Kong. Boro-boro, tambah meriang gua. Tapi engkong seneng. Kamu sengaja kan ke sini? Ngaku kamu, ngawasin saya kan kamu? Ngaku. Kagak, Pak. Kagak begitu maksudnya. Saya kagak disuruh Bang Juki, kagak. Saya ke sini mau itu apa nyari ayam. Kur. Maksudnya? Kamu nyangka saya ngambil ayam kamu? Idiu, saya kagak menyangka Pak Untung. Maksud saya, siapa tahu gitu Pak Untung ayam saya kabur kemari. Kur, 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 kur. Iya. Tong, engkong mah heran sama lu. Heran kenapa, Kong? Ya sebenarnya kan engkong nih musuhan sama bapak lu. Oh. Tapi kenapa lu yang bikin gua seneng, bikin gua ketawa, ngibur gua? Sementara anak gua nggak tahu kemana tuh orang. Engkong musuh sama Papi. Oh, oke. Engkong yang jadi musuh, Agis yang tangkap. Ayo cepetan. Siap lah. Yuk. Ayo, kuda. Dulu. Ya, aduh, dulu. Kenapa, Kong? Kecengklak. Kecengklak? Mana anak cewek ya, Kong? Congklak itu matong. Aduh, Pat. Pinggang gua kecengklak nih, Pat. Duh, gimana sih lu? Oh iya, tadi Agis ketemu di jalan. Tuh kan, bener si Empat. Emang bocah kelayapan mulu kerjaannya. Tong, tolong lu panggilin Cing Empatnya ya. Ya, Kong. Kenapa, Tong? Kong, denger nggak, Kong? Denger apaan? Denger apaan? Nggak tahu, Agis, tapi suara dari sini. Wah, Wah, ini mah perut lu keroncongan. Bilang aja lapar. Iya, Kong. Kalau lapar bunyinya. Kur, Pak Untung. Kur. Kur. Jalu. Jalu. Namanya Jalu. Iya, namanya Jalu, Pak. Yang dulu ada juga satu lagi, bulunya bagus, badannya gede, tapi udah dipotong bakal selamatan. Namanya Untung. Apa? Namanya? Untung. Bukan, namanya Jalu. Namanya Jalu, Pak. Tapi ganteng, sama kayak Pak Untung. Kamu samain kegantengan saya sama ayam kamu? Kagak lah, gantengan Pak Untung jauh. Iyalah beda. Apa sih? Ngeliat-liat ke dalam rumah saya. Kamu pikir ayam kamu masuk ke situ? Ya kagak tahu, Pak. Cuman tadi udah saya kasih tahu kalau dia mau main kagak boleh masuk-masuk rumah orang. Ayam kamu bisa nurut kalau dikasih tahu? Lah bisa, Pak. Ayam saya pinter, Pak. Dia itu juara kompetisi. Apalagi di kandang, dia mah paling pintar. Disuruh bangun pagi, dia bangun pagi. Disuruh tidur cepet, dia tidur cepet, Pak Untung. Iya. Kong, kenapa joget-joget? Ini bukan joget-joget, Tong. Ini engkong lagi terapi. Ini goyang-goyang namanya goyang cengklak. Wah, si empat kemana nih orang? Ah. Kong, Kong masih kuat. Lu jangan ngeremehin engkong. Ya kuat. Yuk. Yuk. Kong, Kong, kok jalannya kayak beruang yang pengen nangkep mangsa? Emang engkong jadi beruang mau nangkep mangsa. Mangsanya ada depan beruang. Bau, Kong, bau. Bau, bau. Aduh. Kok Neng Dinar kagak keluar-keluar ya? Jangan-jangan dikurung sama Pak Untung. Kenapa membalikan badan? Secara kejiwaan, itu artinya ada perbuatan yang tidak baik yang mau kamu lakukan, kan? Mau buat jahat, kan? Idiw, Pak Untung. Emangnya ada ya tampang empat begini, tampang orang jahat? Bentar, Pak. Halo, Bang Juki? Pat, lu di mana? Layap mulu kerjaannya. Lah, Abang, siapa yang kelayapan sih, Bang? Saya lagi nyariin si Rapli. Aha! Ternyata kamu mau cari Rapli kan kesini, bukan mau cari ayam kamu kan? Pak, saya nyari ayam bener dah. Tuh ayam kesayangannya si Rapli. Kali aja begitu si Rapli kemari, Pak, nyari ayamnya. Bentar ya, saya selesaiin dulu teleponnya. Bang, abang apa sih marah-marah mulu? Pat, lu pulang dah. Pinggang gua nih kecengklak. Hah? Pisang siapa yang dicangkok, Bang? Emangnya bisa? Pisang dicangklok, lu mah sedenger-dengernya pinggang gua kecengklak. Empat, lu balik ke rumah sekarang juga. Iya.